Balatsaratsika jiaby. Karakôry manarô? Zako nato misy vôvô nino? Vôvô tsy nino fa bora réglage na 58%. Donc izy mitondra député aroe boka Diogo. Izy ndraiky Edmond roe zegny miaraka manonga. Fa ta mercredi tsika nahita fa bora réglage nahazo izy nagnano propagande, izy nagnano cortège partout. Ninjondro aby izy tamizay ravoravo satria nahazo. Fa tio amin'ny minuit tio olo jiaby fa nandeha nandry ni boka tato nisy olo nandefa pibo efa madame Jocelyne 10 taogno ndraiky. Misy raha tsy azoko nindra mandalo ty volaniko za pose question magnotana gauche magnotana droite kanefa kanjo zo za naregny fa madame Jocelyne deuxième. Comment est deuxième kanefa moment bora nagnaboaka nani izy nahazo igny madame Jocelyne nangigny. Zuma bureau de vote no ba tsy mitovy. Na vien Jocelyne minuit vo nahita de bureau de vote nani nahita fa izy mas deuxième. Tio fo ndraiky zegny no maly 4 heures yon podiny miboaka koa fa bora réglage mahazo officiel. Karakory volanko raha ty misy raha sava pa. Tsao nde angalarindreo fo vatongaty ande ataondreo amin'ny madame agny karakory raha ty. Fa za ito agnambara madame Jocelyne after nde amino. Voalohany anao tianay madame Jocelyne. Satria anao mianay 2 mandats. Premier mandat anao nambelanay parce que anao maminay. Deuxième mandat anao nambelanay anao namianay chance parce que anao mbala tianay. Zay mbala vita sacrifice. Mbala niatra mijalinay. Nono fatiavanay parce que anao magnangy mirikarika gauche à droite. Tsy magnekrisy. Fa troisième mandat ty madame matoa nianty candidat raiky farany zay mahanitra na vita naresanao mandiny hely madame fa tsy laniny vahoaka anao. Tsy hoe ke tsy lanindreo tsy fitiavandreo anao non fa be loatra trou madame. Be loatra tam trounao io. Trounao iny neneny redaka koa be edy izy cancer. Parce que izy nandeha jusqu'à deuxième mandat anao. Trou iny navety fo. Secret naty. Tsy avompodinao. Tsisy raha vitanao. Tsy avoyadinao. Jirama izy zegny. Olo magnefa motro karaha tsy magnefa. Motro maty. Kanefa olo mbala magnefa motro priny motro midangana 2 fois amin'ny motro maty. Fianam-bahoaka vary nanonga tsara nanonga karaha io vary koa tsy zoty. Olo ndray vatiki mihina samby mihina mata olo fampihina mata Diego. Non madame. Baseky. Matsapa anao fa anao tieny vahoaka fa anao fa tsy tiendreo hitondra yoky. Karaha toko ta moment za io karazany vadiana ta moment za nanambady. Za ni sarany vadiko. Je assume. Za ni sarany vadiko. Satria ino? Possible lany fitiavagna izy. Possible zana ditry. Possible ni maro feky parce que zo vadiana. Karaha zegny koa no io. Nianty anao koa fa tsy tianao possible anao olo fa lany fitiavagna aminao. Possible raha nataonao tsy nety. Possible raha nataonao tsy nety amin'ny vahoaka. Zegny niany vahoaka nianty zegny décidé hoe fa tsy angalanao ke zegny na viany mamanzana koa niala za koa. Fotony izy fa empaka. Izy lany fitiavagna. Je assume, je suis pas la première ni dernier. Karaha zegny za lela tsy mavozo mivolagna raha. Misy olo boka mavozo mivolagna tsy mentry izy. Non, za tsy mentry parce que za tsy namon'olo. Anao tsy namon'olo madame Jocelyne. Aleo mbala tianiky misy olo maty zo ty. Tianiky misy olo maty nino mifamono zo ty. Anao miala madiodio souhaité bora réglage nahazo anao zegny anao koa tia Madagascar androso marigny. Fa anao koa mila Madagascar io andeha hagnano n'importe quoi. Anao fo mahay izy raha ataonao. Fotony fanjakagna ambony mahay ni adidy farany. Fanjakagna ambony magnambara hoe nahazo riano ou tsy nahazo. Io tsika mahita izy. Fa za itodika monsieur le président. Monsieur le président. Anao tiako. Satria zany pousanao premier mandat. Zany pousanao deuxième mandat. Nino tony pousseko anao parce que le raha hitako nataonao tam premier mandat. Tsary hitako letry za nihegny retry za mbala hely jusqu'à za nahazo fiainagna anaka ndraiky za nadosin-dragnahary nandeha aty andafa ty. Tsary hitako.
jote no nanga boka zena via kun poussa no tam premier mandat jusqu'à deuxième mandat fa course monsieur le président même tieno Jocelyne ou tondra en député Diego fa is fatilan boka président ka to forcer iki parce que fatite boka parce que fatite sera mandé ano côté Madagascar yon Rousmarin adeu miasa miarkamni hulu vong na pandus Madagascar même ou linti pour non Foot no pour ndenga pousse roiko pour ndenga pousse Madagascar ende donc on tok tumias parce que anoro cose mi le forcer ou na rofonde ci sera andaro parce que o diabio anova tienu l'am troisième mandat non quoi donc a togo fo eviti e que o niu en fartan jabi zenyenu res zenyenu notchnage e que mas mande fene ngatika fene bo kam pudi am lon que zem fura blanfa atika wo kan Diego Jabi bura réglage la nage 58% 58% bura réglage nage donc anjara tika jab ko mis pen ramandalo atika jaba faran bura réglage satia izndu nage izndu nit daftika angano député pandasani dimton bura réglage ndeki deuxième député nani deuxième namani Edmond Rouroué Miarkamanuka parce que 58%. Yuni itane fatiene funi fanjaka ngambuni mayeni faran miluma tikaja partager nero video fa kaza mengika tikajabi ambaranul vandi ha bradi gratch nazo o minuit karakorma minuit ke moment 10 heures no tina ngande kala masho wi fa no na 6% ne matina boka no 6% na no vulungo wi fa ano dimto tokcho boka no 40 bukare bradi gratch nga boka wi fa nakati 58% abwano coach we coach bureau votare ke no vanero rajabi. Merci, Velumatikadja. Yae, fad mar bokan Diego Jab tvek vulu. Voluanten moi déjà, manka sipika manka telingam na rojab, zena mettre fatu kisna amni monsieur Issa Charles Dibora réglage député Diego. Misha futaile avak tukumoy. Karati, zamishan swabzi, manan swabzi bokan Diego Jab. Ar mahagagara nandal numale itantana mandanta fa monsieur Issa Charles is talktan vat 58%. Donc, fa vite compte va vers jusqu'à minuit. Nano cortège itantana mandantra. Donc, c'est islan laisse fit mbaoka, les mambaoka, monsieur Issa Charles. Nagaga tout vers minuit, 1h du matin, neta publication c'est amni compte Maeva Diago, Wefa, Madame Kalanganga, Karatsikua. Donc, azafade aza kudginaro sengba woka prefamban masnu jabiu Madame Kalanganga Jocelyne ano fatitienu la Diago etu ano mando mudam na roanyeki ulfa hempaka ze timila ano prefa itano ano nangata mama mbala tsina hazfu zama tukar zamini fa dok bureau de vote avec nangalarano yu zamo etu mi arot ko zengi Aleph, on soit comme nom monsieur le président André Radzuel, à notre président Madame Kalanganga, à notre président Malagas Tivakvoul, à notre président Natieno Natieno, je ne connais président Madame Kalanganga Jocelyne embarrassé. Zemangava no mangala mesure fa Jocelyne Silanta mnete tsi ulun fi 10 député ne eno Diogoeto monsieur Issa Charles Dibora réglage arzama miangava ngokan Diego atika fani forti atika fani atika tiwande donc atika jab tona pancarte rendez-vous tskanyan devant la mairie à 14h ils konoman qui Diogoti ano za atika inde tika mande tskajab atika ande ari amni la mairie à 14h30 rendez-vous tskajab mazava wazfa easy silante toi donc, mangasita mangatek na rojabi, merci bien.